J'aimerais bien, ma crache. J'aimerais bien, ma puce. بحال تنقولوا بالدارجه الزين ديالي. ما بال يعني ما بيس يعني هذه بالعاميه الفرنسيه. با دو مي ما كاين ما ولكن با دو مي تو يا تو غاشي ريبتي الحفله ضيعتي كل شيء. تو يا تو غاشي تو يا فاتيغي ما بيس هذا معنى اخر تنقدر نقولوها لشي بنيته صغيره مثلا تنقولوها حيت نقولوا بالدارجه قطيطه مثلا تو يا فاتيغي ما بيس عيتي يا قطيطة بحال هكا. اون اوبلي سو ديتاي ونسينا هاد التويشية هادي. اون اوبلي سو ديتاي لي فام اكزيج بوكو العيالات تيتشرطو بزاف. لي فام اكزيج تيتشرطو بوكو بزاف حتى الرجال تا هما تيتشرطو بزاف باش نديرو التعادل. لي زوم اكزيج بوكو الرجال تيتشرطوا بزاف اكزيج بوكو. جي لي زانتستان تري فراجيل عندي مصارني راشين بزاف. جي لي زانتستان الامعاء ديالي يعني يعني تري فراجيل راشين. امبوسيبل دو نو با غير مستحيل ما تضحكش. امبوسيبل مستحيل de ne pas rire ma tâche. Surtout la fin. هذه تجي في سياق الكلام يعني خصوصا في الاخر. Surtout la fin. Je suis alors allé farfouiller sur internet. مشيت بديت تنبقشش في الانترنت. Je suis alors allé farfouiller يعني تنبقشش sur internet. Mais ça ne fait rien, j'ai envie. ولكن ما عليهش شهيتها يعني مثلا شي ماكله تضرك ولكن شهيتيها غادي تقول مي ça ne fait rien, j'ai envie يعني ما عليهاش ناكلها مره واحده ماشي مشكل شهيتها. J'ai envie. J'ai eu envie de m'acheter quelques t-shirts. هنا تنشوفوا عاوتاني اختلاف ديال المعنى. J'ai eu envie يعني هادي يعني في الماضي كنت مشهي. جاي في ديك الوقيته كنت مشهي دو ماشتي نشري دو ماشتي كالك تي شيرت يعني كنت مشهي في ديك الوقيته نشري كالك شي شي بعض تي شورتات. جي اونفي دو ماشتي كالك تي شيرت يعني هادي في الحاضر دابا يعني انا دابا تشهيت. جي اونفي دو ماشتي شهيت نشري كالك شي بعض تي شورتات لي تي شيرت. اما هي قلنا جي يو انفي يعني في ديك الوقيته كنت مشهي نشري تي شورتات. فو اريتي افيك سيت هيبوكريزي وبارك من هذا النفاق. فو اريتي افيك سيت هيبوكريزي ليبوكريزي وهو النفاق. جي بري ان دولي بران خديت دولي بران. جي بري ان دولي بران راسي تيضرني. Faut surtout arrêter ce délire. Khaswala bda nwqfou had lhmaq hada. Faut surtout arrêter ce délire. Le délire wawa lhmaq. J'ai des boutons sur mon visage. Fiye lhboub foujhi. J'ai des boutons sur mon visage. Honnêtement, ça devient un complexe. Wa saraha wlat andi uqda. Honnêtement, saraha, jik saraha, ça devient ou let andi, ça devient un complexe, yani ou let andi uqda, le complexe wa wa al uqda. Je ne sais plus si j'ai pris ma pilule. Yani hadi tadoul halmara, ita tchoud dakshi diel les pilules de contraception, yani houboub mena al haml, tadoul, je ne sais plus si j'ai pris ma pilule. Ma bqitch arfa, wesh, si, wesh. J'ai pris ma pilule. واش خديت الكينة ولا لا؟ J'ai pris deux pilules au lieu d'une. تتوقع هادي خديت جوج ديال الكينات في عوض وحدة. J'ai pris deux pilules au lieu d'une. Sans vouloir faire de propagande. بلا ما ندير الدعاية. Sans vouloir faire de propagande. La propagande وهي الدعاية.
إشهار والدعاية. إشهار وهو لا بوبليسيتي، الدعاية هي لا بروباغاند. سي ان بولو كوم لو ريست دي بولو، يعني هذه خدمة بحال كاع الخدامي. سي ان بولو كوم لو ريست دي بولو. Cela ne posera pas de problème. هادشي ما تيشكلش شي مشكل. نقدر نقولوا على شكل سؤال. Cela ne posera pas de problème. En tout cas, je ne me plains pas. المهم انا كاع ما تنتشكى. En tout cas, يعني في جميع الاحوال, je ne me plains pas. Je travaille seul. هادي في الفامينات تنخدم بوحدي. Je travaille seul. J'emmène souvent un de mes enfants. بعد المرات تندي معايا شي واحد من الوليدات. J'emmène souvent. يعني بعد المرات تندي un شي واحد. Un de mes. Un de mes هي شي واحد من الوليدات. Un de mes enfants. Ce n'est pas une honte. ماشي حشومة. Ce n'est pas une honte. C'est pas un sous-métier. لا ماشي خدمة طايحة. C'est pas un sous-métier. J'aurais aimé faire autre chose de ma vie. كنت تنتمنى ندير. J'aurais aimé faire autre chose. يعني كنت تنتمنى ندير شي حاجة أخرى de ma vie في حياتي. Ce n'est pas à vous de prendre l'initiative. ماشي نتايا اللي خاصك تاخذ المبادره. Ce n'est pas à vous de prendre l'initiative. Vous êtes en règle. نتايا راك قانوني. الامور ديالك قانونيه. Vous êtes en règle. Depuis quelques mois. Les français تيقولوا depuis quelques mois. حنا تنقولوا هادي شي شهر ولا شهرين او ثلاثه. Depuis quelques mois. Elle ne fait pas le ménage correctement. Ma tadirch le ménage kima huwa kama yanbaghi. Elle ne fait pas ma tadirch le ménage ou le ménage correctement kima huwa. Je refais son travail. Tanaoud khdemtha ou tanaoud el khdema men mouraha. Je refais son travail. Je commençais à avoir des doutes. ولاو تيدخلوني التناوي. Je commençais à avoir des doutes. J'ai des difficultés financières. عندي مشاكل مادية. J'ai des difficultés financières. J'ai aussi diminué ma consommation de viande. نقصت حتى من الماكلة ديال اللحم. J'ai aussi diminué ma consommation de viande. Je mange un jour sur trois du riz. كل ثلاث ايام تناكل الرز. Je mange un jour sur trois du riz. Je n'ai pas un confort intestinal. مصارني ما مرتاحينش. Je n'ai pas un confort intestinal. Du coup, j'appréhende mes déplacements. يعني وليت تنخاف من الخروج من les déplacements. Du coup, j'appréhende mes déplacements. Cette maladie est mon enfer quotidien. هذا المرض هو اللي معذبني في حياتي. Cette maladie est يعني هذا هو المرض اللي mon enfer quotidien معذبني في حياتي. Sujet intéressant. تجي في سياق الكلام. C'est un sujet intéressant. هذا موضوع مهم.